An iPhone. Riomh an lábha soglúiste, áisiún, sophisticún agus éascan an úsáid. Tá sé ag beag nach gach duine a bhfuil sim acu sa technoliacht, agus acu siúd atá sús an dáta le giorléidí a lei inniu. Ach, tá sé ró éasca a bheith tucha gon iPhone. Se tugtar aholic ar na Gráinne seo. Tá muide chun breanú ar chial ceann gan na aholic seo agus leis an ar an scéal más féidir. Siada Mr. X is aholica. Mar ecinship tá sé uignach, éonúach, gan cara nó comrádaí. Tá sé héis is scianna idir fearsanta ar fád a cháile, mar go mbíonn sé a gúnaí sáte san iPhone. Tá siam Mr. X go hámlan tuaigh suas leis an iPhone. Ní ra síl Mr. X a gúnaí mar seo. Bhí síl sóisialta go níomhaige le neart cárda agus fiú cáning gar dathú. Se nuair cheanna Mr. X an iPhone, it's gachfad as sa chéile. A go me leat mar chuirmid cúpla ceisteirt bhí Mr. X? Ní me siúla amach le Mr. X níos mó. Cin fá, céir a hála. Cin mar hosan na faibanna seo, a rabanta an iPhone leis, an dói leat a go níos mó grá ag Mr. X gon iPhone ná martá ag a chuite? Má chuasin faoin friggin iPhone sin bhuiad amháin eile pléis go me. Bhí le nach písa pleisteach a bhíl an síl daine. Bhíoh Mr. X spríúil, aclaí, cardúlach. Breanna ni séad, bhí le gur hóbóach a gas ar a trád leis. Ach go bhfuil iPhone gramí na láid aige. Tá sé sinar go mbíonn éifeacht agus go minic droch éifeacht ag an iPhone oring. Se chuann sé staachrainn go sicóireach, go fisiciúil agus fiú go mothúchanach. Tá muide chun tuirgan a bhéanamh a gúsad Mr. X mar guinea pig. Anseo feicimid ceachí a bhhaide se gan an iPhone ar fe seachtainna omláin. Freisin bé díalan fís aige anas go féidir leis a chud smaointe rúnta agus a dheacrachtaí a insin fóin. Every day I'm shuffling. Lá a híal gan an iPhone. Tugadh cuireadh de Mr. X teacht chuig an cóisiranga a bhíonn an uair gach caiiciis. Siada an chéad úr i drastal se Feicimid go bhfuil se ag tríal measca le daoine, ach níl a gairí roiá leis. That's why we just want to see you shaking that now. You home with me. You're naked now. Get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up. Wie kosher nacht. You're on my iPhone on. Your hand shalom. Lá i trí gan an iPhone. Tá Mr. X ag clufa pelle. Támid in an a eáil go bhfuil se ag duine iarach takeíocht a thuirt don irin. Níl Mr. X ag duineh anón leis an díalan físe. Rinne mud iarracht é is sppraga ag míúró go gárach se leis de lárach se hí na Fheidhmeach atá aige. Well, bhí me clufa pelle It's alright. Rúisiad le ráfointe. Ach, bhí app ar my iPhone in gCumarsáid anyways. There's dad on my ceart go le leiscimir pelle. Níl sam. Níl me fit ar an chuí. Beidir gáin go gym amárach.
Lá a cuaig gan an iPhone. Tá aholic Mr. X ag an Unit Sports. Ní anna sé éon aclaíocht ar chorbe leis sé bhí an nuas. Feicimid céchaí bhfuil a gaiide leis. Bhí me go gym inne. Tá má frigáil san í. Níor sam go má chó an fit sin. Tá calorie counter app ar má phone. Bhar sin na tasalóm inne, ha? Chas na lad sa sin mar festas. Bhí sé an meánscoil am, man. Tás go le couple punt ar ball. Pís a chraicas dói. What? Frigash. Inja, tá iPhone cad deals na siopí. Feicimid an gcuiris seo as do Mr. X. Well, Adam ní sár inis. Bhí dós ag orm níos luche. Ach, bhí téráil aisteach an réid. Intach, anchracha jo. Ach, freisin, chaspa le ex a bob. Tá go mar go bolle le marach. Bhí droch chasam níos luche. Mar tan iPhone nu ammoinne. Tás na mar cheart seo a rá ach bug na cheanna ar lína. Ach, níor cheanna. Tá má takeí go fáda seo. Ní féidir an am sin ar fáda chur mú. Bháin eile. Come on. Mr. X lá is seach de sricht agad. Ceachú tú garachta. Intach, tá má fólan, tá má sásta, tá má popular ríiste, tá má leis na cháirde, leis na chalín, tá má réitsa comála go tiismóí freisin. Detará níl cadú le fón comála cadú le daoine. Tá má appy out. Sin ítach a chluiste Mr. X. Agus gaile an ceis cinúnach inis. An bhfuil tusa ag ggéire do iPhone iráis. Tá. Is léir go bhfuil síl Mr. X ag tógáil dá chasa. Tá se chun an iPhone úsad chun na héile ausú agus ní a Wallards. Cé gon an focail app happy, ní féidir app aáil chunthú a dhéanamh happy. New Wallards. Má chuisisin chun friggin iPhone sin bhuidir bháin eile pléis go me. In a few weeks I will get time to realize it's right before my eyes and I can take it if it's what I want to do.